Mga tricycle na nag-aagi sa highway sa Banwanin, Magaraw, Camarines Sur, pigtiketan kan PNP. Uyan report ni Jessica Kalinog. Natiketan kan mga personahe kan Magaraw Municipal Police Station ang pirang mga tricycle na nag-aagi sa kahalabaan kan Maharlika Highway sa Banwaanin, Magaraw, mantang nagkukondusir kan sa indang daily checkpoint. Sigun ki Police Lieutenant Glenn Loquias kan nasambitan ng hepatura, an sa indang pagsitar sa nasambitan ng mga motorista basado subuot sa DILG Memorandum Circular No. 2020-036 o ang pagbabawal sa mga tricycle, pedicab, asin iba pang slow-moving vehicles na mag-agi sa National Highway para maibitaran ang aksidente asin posibleng abala sa tinampo. So ngunya lang po kami ma'am nag-istriktong maray sa regarding po sa pedicab and tricycle po sa National Highway. Napapagal na po kami sa kakataon ding warning. So kaya po namin na po na implement po ang Saro sa mga napara asin natiketan kan mga otoridad ang motoristang si Tomas Mabasa nasakay kan sa iyang top down. Sigun ki Tomas, pirang beses na subuot siyang nag-aagi digdi pasiring sa Calabanga, alagad ngunyan niya sa nanaarama na bawal palan mag-agi sa highway ang mga may sidecar. Kaya po kaya ako nahiling dyan sa signage na bawal manggagay. Kaya yun naman niyaram kong ibang agihan pasiring. Calabanga. Siguro mahanap ibang agihan. Alagad sigun sa Magaraw MPS, igwaman ni nakadesignar na agihan para sa mga nasambitan ng behikulo sa may likod sa Nakan Munisipyo. Kung sa hindi ka ini makakasabatan o makakasabayan sa tinampo, ang mga darakulang lunadan. paulit-ulit po na panawagan po kang PNP na sa gabos po na motorista na magsunod lang po kita sa batas po trapiko. Especially po duman po sa nagmumotor na mayo pong helmet. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.